Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 13 tarik, 6 mac, 2024. Yiántun ekkán Mongdu Daily News or hóbor ai. Yiántun yar age dase 9 tarik ziba Rohingyar ekkán border dase militaryr noa bahinir jahase aiyére mari diye, híyanor mutallek dase eggúa Mongni farar manúicor torfóttun report diye de, report motabek MDN News ore dase report diye de, report motabek zana giye de, héçe bútore dase tara 46 zon foijjonto dase ki accíl, manúic accíl, héntun dase 2 bosóror nise hom boyoccá gura fuain ókkol sóho 49 zon foijjonto dase Rohingya mori giyói, butiyan dufiyaré háñt zon basi accíl. Iín óilde bekkún Arkan elakar dase, ziyán Mongni farattún rowana dil de but híyane Bangladecót aibólla bóli accíl de héndilla but híyanottún ekkom 40 zon foijjonto dase mara giyé, háñt zon basi accíl, héntu tin zon dase Mongni farar townor accíl, Mongni farar townor ekzon bacindai dase ki goijjé de hotá iín dase reporterore zanaiyé de. Manúic iín óilde bekkún Busidong elakar mazé dase beci maramari óilde zaga asé de híinottún forane basibólla bóli héndilla ocúk óiye de híin daktoror héçe zaibólla bóli accíl de héndilla manúic ókkol. Ítara zehón Bangladecór ikká rowana diyé héndilla din dase militaryr dase noa bahini ókkol asé, hítara guli gorí aró dase but híyanore dubai diyé, dubai donor zoriya mara giyé. Yián óilde Burmese Mongdu Daily News or report. Yiántun arekkán report, yiánor mazé dase duniyailla báfe de héndilla kessú duniyair báfe de, Bormar mutallek báfe de, hítarar torfóttun dase hoódde, uggúa dase Jordan hoódde, Jordan bhittik ziba dase duniyailla sinta goré asé, ya bicécoggo hoódde, ya bicécoggor torfóttun dase hoódde ki, iín óilde dase decór bútore ASEAN, decór bútore mamla, iye gótona iín dase ASEAN ottún pis gorónnan zorurot, oinno dece dase nogoríyaré ASEAN dece gorónnan beca beci zorurot. Oinno ekkán decót mazé gótona soledde híin loiyaré, yián loiyaré dase decór bútore ziín gótona soler híin, Bormar mutallek ziín gótona soler híin mutallek, oinno dec loiyaré dec loi gótona soledde hé mutallek no báfiyaré ASEAN ottún dase yiánor ekkán fot bair gorónnan beca beci zorurot. Héen hoiyaré dase Jordan bhittik ziba dase uggúa ei duniyair báf óiya asé ya, íbar torfóttun dase hotá yiánoré clear gorédde ki Bormar mutallek ziín haz gorá foribó, Bormar mazé ehón ziín ki mamla ókkol soler, iínoré zodi pis gorédde óite gile oinno dec loi oinno decóttun dase matiyaré antorzatik dec ókkolottún saf diyaré honó saf donnan zorurot no, yián dase ASEAN ottún dase ASEANoré somadan gorónnan beca beci zorurot, héen hoiyaré news motafek zana giyé, yián óilde Irrawaddy Times News or report. Yiántun arekkán report ziyán dase Rohingya ókkolor dase mamla soler, Rohingya ókkol ziín Bangladecór mazé aiyóre táikke, Bangladecóttun dase eén ekkán hók boinne, Bangladecóttun dase yiánoré ASEANoré nizor ham hísafe gorí zonnan zorurot, héen hoiyaré hoiyé. Ziba dase juktorastor hoilé Amerikar dase embassy asé, híbaye hoódde Rohingya cornarti ókkolor ziín dase ehón mamla soler, iín dase beci cóktir sáte nizor ham hísafe dase dóri raikké Bangladece, héen hoiyaré uggúa Amerikar kormokortar torfóttun hoiyé. Bormar dase ziín ham soler híinoré cántifurno bafe, mani cántir sáte pis goríyaré, mani hé Bormattún dase gór sára tor sára ói aiccé de Rohingya ókkolore dase nizor hók nize loiyaré wafes de feçaibólla bóli hoiyaré, mani beca beci ham goríbo bóli hoói Bangladec adde Amerika sáñt diyaré zatisonggoré sáñt di zaibo, héen hoiyaré report motafek dase lekér. Tóile aró dase Amerikar torfóttun hoódde Bangladece zetodin foijjonto Rohingya ókkolore dase dura di no fare, etodin foijjonto dase nizor haz hísafe dase ki gorí zaibo, Amerikar torfóttun hélaf gorí zaibo, héen hoiyaré dase hoiyé. Ibán óilde hotá hoiyé de hon thaimot, héen hoilé Bangladecór mazé dase Dhakar mazé ekkán Amerikar center dase tará salu gorédde thaimor mazé dase mitinot boiccé de héçe clear goríyaré hoiyé. Yián óilde Burmese, VOA Burmese or report. Yiántun arekkán report, yiánor mazé lekédde ziín Mongdu townor dase ate face ziín border guard Bormar dase BGB fulic ókkol asé, hítara dase Rohingya ókkolottún dase aca zawa gorédde, manúic ókkolottún héndilla beca beci dase thiañ ókkol, sanda ókkol loór, héen hoiyaré lekér. Aró lekédde yiántun fulic gáñthi ziyán de asé, Thepma Nga asé, híanottún héndilla manúic ókkol geramottún ikká de ikká Ruáingga ókkol de asé, fotóttun áñça sáñça gorédde ítarattún gundar moton goríyaré de asé, súlasuli goríyaré héndilla de asé, thiañ foicá ókkol de asé, beca beci ítarattú ki gorér, mani, sanda ókkol lor. Zulum gorí goríyaré de asé, mani thiañ foicá ókkol ki gorér, adai gorér, héen hoiyaré lekér. Nisottún aró lekédde decóitta ókkolor torfóttun hoódde ki, Arakan Army ziín asé, ítara de asé, ókkol de asé, aile mottor ziín de asé, border guard, BGB, fulic ókkol asé, ítara de asé, guru sóol dóura fán duñdde, kintu ziín de asé, nirohó pablik ókkol, pesu ókkol, pablik ókkol asé de, ítarare de asé, tará ki goré, zulum ókkol goré. Kintu ei bagi de asé, aile mottor ziín border guard, BGB ókkol asé, Bormar, ítara de asé, guru muc dóura fán dóure, héen hoi de asé, pablikor torfóttun hoór, yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yiántun de asé arekkán report, yiántun hoódde zibá de asé NUG hábar fore government maincé de asé, government híbar torfóttun de asé, zibá chairman asé, zibár nam óilde Dula Shila, íbaye hoódde ziín de asé decólla bóli de asé ki gorédde asé, ham gorédde de asé, hácet doijjé de party ókkol, sosostro gucthi óile ziín ham gorédde asé, hítarar loiyaré de asé, ek óiyaré de asé, eggúa party gothón gorónan zorurot, héen hoiyaré de asé, NUG torfóttun zibá de asé Dula Shila asé, íbaye Junor 11 tarík de asé montiri sobá óile montiri ókkolor boithókor mazé clear gorí hoiyé, ki hoiyé de hoilé zedukkún de asé sosostro gucthi ókkol asé, mani átiyar doijjé de party ókkol asé decór bútore, hítarar loiyaré de asé ek óiyaré muahada goríyaré ham goríbolla bóli de asé uggúa, iya, ek bononnan, beca beci zorurot ek bona foribó, héen hoiyaré de asé clear gorér. Aró lekédde nisottú bec esposto gorí hoódde, ভারপ্রাপ্ত রাষ্ট্রপতি বলেন, অংশীদারিত্বদের বাইরে জোট করেই আরো শক্তিশালী করতেই হবে। Ziín de asé héndilla átiyar doijjé de party ókkol asé, hítarare loiyaré de asé bekkún eggúa party boniyaré sokto gorí ham gorí zaile hoódde aró beca beci ki óibo, mozbut óibo, héen hoiyaré de asé híbar torfóttun clear gorí. Tóile mozbutor sáte de asé eggúa party de asé gothón goríyaré de asé bekkún ek óiyaré salai loi zonan beca beci zorurot, héen hoiyaré leikké. Yián óilde RFA Burmese report. Kintu arekkán óilde de asé Bangladecór report, ar yián de asé Cés Mati hoile untú de asé zindila hoóde yián eriya, zindila ma de asé asá zaba gorá hoódde de asé manúic, mani malamal loi zaódde muckil ói giyé goi. 13 tarík Jun lóti de asé, tará de asé ki goijjé, bondó gorí di félaiyé, mani 13 tarík Junor, 13 tarík hoilé aijja, ar aijja lóti de asé oinno foñte de asé ki goríbo, malamal ókkol loi zaibó. Agor foñt diyaré de asé ziín malamal ókkol loi zaito, Cés Matir mazé híin loi zai no farer, kiyólla hoilé Bormattún de asé dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maredde híyanor zoriya. Yar agottún de asé buçor mazé de asé héndilla ki foijjúl, guli foijjé, goto foóri de asé héndilla ki óiye, buço ókkolor mazé de asé manúic ókkol lamedde de asé átiyar ókkol maijjé de dhoóñr dhoóñr, kintu átiyar ókkol foijjé. Híinor dhoore de asé ítara ki goijjé, mani zindilar mazé de asé malamal loi zaódde ki gorí diyé, bondó gorí diyé. Aijja mani riportor mazé hoódde ki malamal de asé arekbar hontú loi zaibó hoilé oinno foñt baiyaré héndilla duróttu gúriyaré loi zaibolla bóli tará de asé cesta gorí zar, héen hoiyaré Bangladecór torfóttun lekér. Aró de asé ítara beca beci dhorot asé, ziín de asé Cés Matin hoilé zindila eriya, zindilat de asé asá zaba gorá beca beci dhoror mazé asé, kiyólla hoilé oçagottú beca beci átiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maredde yíanolla bóli. Yián óilde Bangladecór riport. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.